Indakenba changsatai rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona. Indakenba da·alde ia Hingbridge-ko nina gita re·baa. Maisong mai gittim ong·akode ma·sija, ian skanggipa changna angade iako nikchenga. Unigimin ian gital ong·amo, gital da·alsa tarienga, iako darang bi·kuja. Hai uachi JCB su·enga ramako tariengamo. Unigimin biaprangde an·senga, indiba sal dakpile ding·akane, sal dakpile ding·a. Ia sorok samban ong·a. Unigimin mai chi mingakode ma·sija chikoba. Unigimin dakpile salde ding·a, chakna man·pilja, man·pilja dakpilamo. Da an·ching niangna ia video-ko mo joljol. Da·ode ia mai gittim ong·a ma·sija gittimkode, Hingbridge namen dal·eka iano re·baenga. Iako nina gita dakpile ding·a. Maisong mingakode ma·sija. Da·osa tarienga iachi. Sal ding·a man·chakjanba ino matchurang aoplengakon. Ia matchu aio kagipan chiona nokgipa rikdongba ian iangjengjok. Da·si rikdoachim, de rikdo ka·chaha. Ia kaine ataibone. Matchurangan dakpile sal ding·anigimin chirango kateming aoplenga. Ramramo sal dakpile ding·a ia biapode ia kaine ataibo. Ia matchu. Dongaia handiken jengan cha·jaenga da·nang sal ding·atingnan. Indakenba ripengrang iarangsan ong·ainok da·alni video-de, dakpile ding·a ia biapo sal. Chakna rona man·pilja sal mikchetaming ding·aming dakamo, indakemingna iarangsan ong·ainok, iakon anga na·simangna video last date tarieta dakatainok, indakeming nisengba sakantikoba mairong pilam chelbaiamo ian ong·a. Mai gittim okode agatna man·ja, maina bimingko dongja, aro songni manderangko nikaba dongja. Indakeming ian ong·a biaprangde an·sengachim deba sal ding·a chakna man·ja. Bye bye.